Sob ke bi Jai Masih. Aji apni khan kine ekta Bible la kotha loi kena ahibole mon ase. Aji morning Isor pra moi ke kotha kuri dia laga. Ete koi kena thaki ase. Aji apni aru moikhan kiba mon te dukh pai kena thaki ase ne, kiba sansar la kotha te, kiba family bitor te kiba dukh te thaki ase neki? Apni aru moikhan la jibon te shanti nai neki? Ishwar pra koi kena thaki ase. Ete apni khan hunibo paribo. Ete Gospel John chapter 14 verse 27 te likhi kena ase, "Moi tumi khan ke shanti di ase." Hallelujah. Iman Isor la mitha kotha ete likhi kena thaki ase. Aji Isor koa nisna aji apni aru moikhan kiba mon te dukh pai na thaki ase koile mane Isor toh apni aru moikhan ke hodai din shanti dibole mon ase de. Etu para moikhan kiman biswasi khan ase. Aji apni aru moikhan etu Bible version toh apni khan puri kena sabi, etu Bible verse toh puri kena sabi. Apni khan ke repeat kuri ase, John chapter 14 verse 27 te likhi kena ase, "Moi tumi khan ke shanti di ase, apni shanti tumhe deta hu." Nije la shanti apni khan ke di ase, ena koi kena thaki ase. Jene sansar pra dise, moi tumi khan ke itu nohoi, hoilebi tumi khan la mon kiba nohobi, ena koi na thaki ase. Byakul nohobi, mon tu nihilibi, ena koi na thaki ase. Etu pra aji etu bachan pra moikhan kiman biswasi khan aji mon te dukh pai na thaki ase. Apni khan sob ke bi Isor la nam pra prarthana kuri ase. Apni khan la parivar te, apni khan la family te Isor pra shanti, peace dibi etu Bible bachan pra. Kile na Isor toh aji dunia te aha toh apni aru moikhan ke shanti dibole kena ahi kena ase de, peace dibole ahi kena ase de. Etu pra aji apni aru moikhan biswasi khan moikhan Isor ke bhoi mani kena tai la rasta te jabo lage de. Etu Bible bachan pra sob manu la opor te Isor la ashirbad, Isor la morom thakile dibo. Amen.